Sementara itu, pemirsa, bertepatan dengan Hari Raya Saraswati, Saniscara Kliwon Watugunung, upacara melaspas dan caru resigana digelar di kantor Desa Bukian, Payangan, Gianyar. Karya dilaksanakan setelah rampungnya pembangunan kantor desa yang menghabiskan dana 1,2 miliar rupiah lebih. Pelaksanaan karya turut dihadiri Bupati Gianyar, Made Mahayastra. Menurut Perbekel Desa Bukian Payangan, I Made Junarta, perencanaan pembangunan kantor desa sudah direncanakan sejak tahun 2017. Namun mulai pengerjaannya sejak bulan Maret 2019 dan rampung di bulan September 2019 yang menghabiskan dana yang berasal dari APBDes dan dana cadangan dengan total biaya 1,2 miliar lebih. Diharapkan setelah rampungnya semua kelengkapan kantor desa dengan luas kurang lebih 5 are dan bangunan dua lantai ini bisa dimanfaatkan sebagaimana mestinya dan siap melayani warga Desa Bukian yang terdiri dari 11 banjar adat, 11 banjar dinas, dan delapan desa adat. Di upacarai kantor ini agar bisa difungsikan secara sekala dan niskala dengan upacara caru resigana dan upacara melaspas. Titiang pinaka Perbekel Desa Bukian, Kecamatan Payangan, Kabupaten Gianyar, ring rahina mangkin kawéntenan acara Déwa Yadnya nepek saking wangunan kantor désa sané sampun puput. Titiang uningan indian wangunan kantor désa niki kamargiang ring taun 2019, kémanten gumanti indian perencana utawi rerincikan ritatkala jagi ngwangunan kantor désa puniki ngawit saking taun 2017-18. Jantos kaeksekusi taun 2019. Ring désa, dinas, ketah sané sampun mamargi, titiang membentuk dana cadangan sané sapunika. Di sajeroning pamargi indian wangunan kantor désa puniki ring taun 2019 ngawit ring bulan 3 jantos bulan 9 puput. Nah, nika mawinan nepek mangkin puniki santukan sampun puput di sajeroning wewangunan. Nah, ring masyarakat titiang, gumantinyane kasarengan tokoh-tokoh sami ngingkinan jagi mangda puput di sajeroning wewangunan, kamargiang pamlaspas mangda jangkep indian polah-palih wewangunanipun sané punika. Nah, di sajeroning indian panyanggra karyan titiang rahina sané mangkin kasarengin antuk perangkat désa sami, LPM, BPD, prajuru-prajuru titiang, bendésa lan sajangkepnyane sané wénten ring adat, nika pinaka panyanggra karyan titiang rahina sané mangkin puniki. Nah, tetujon indian ngwéntenang pamlaspas rahina sané mangkin. Santukan sampun puput di sajeroning wewangunan, patut iraga puniki ngwéntenang pamlaspas, mangda sekala niskala indian wangunan punika prasida kanggén. Dengan tetujon mugi-mugi di sajeroning jangkep wewangunan titiang mayahan ring désa, prasida jagi nitenin utawi ngayahin masyarakat titiang pamekasnyane sadésa Bukian puniki labda karya di sajeroning indian pamargi, sajeroning titiang kasarengin antuk perangkat-perangkat désa sami ngamolihang karahayuan di sajeroning mayahan ring désa. Upacara melaspas juga dihadiri oleh Bupati Gianyar Made Mahayastra yang ikut mendem pedagingan di areal Padmasana kantor Desa Bukian Payangan. Upacara dipuput Ida Pranda saking Griya Lebah Bukian Payangan. Upacara ditutup dengan persembahyangan bersama yang diikuti oleh tokoh masyarakat, BPD, LPM Desa Bukian, dan warga masyarakat Desa Bukian, Kecamatan Payangan, Gianyar. Agus Sudiatmika dan Saputra.